Isaiah chapter 48, verse 18. Isaiah chapter 48, verse 18. Isaiah 48, Isaiah 48, verse 18. Verse 18. Oh, that thou hast hearkened to my commandments. I wish you come obey wetin I tell you. Then had thy peace been as a river, Your peace go come be like river. And thy righteousness as the waves of the sea. Your righteousness go be like wave for inside sea. And I read it one more time. I go read am again make una hear. Oh, that thou hast hearkened to my commandments. I wish you obey wetin I tell you. Then had thy peace been as a river, Your peace go come be like river. And thy righteousness as the waves of the sea. Your righteousness go be like the wave of the sea. One of the most terrible storms that anyone can enter into is financial storm. One of the dangerous wahala wey be say person go fit enter, that wahala na be money wahala. All storms are bad. Every wahala wey person dey face for life bad. Because storms means things are turbulent, things are not going well. Storm mean say things no dey good, those things no dey go smoothly. Things are going up and down. Mean say things dey go up and down. Storms signify trouble. Storm, e also mean say trouble. It signifies fear. E also mean fear. It signifies lack of rest. E mean say you no get rest at all. Peace, on the other hand, signifies everything that is beautiful, everything that is good. Peace, for the other hand, e mean things wey dey good, everything wey dey fine, everything wey dey beautiful. Everything that is calm. Everything wey be say no dey give wahala at all. Financial storm can be one of the worst storms that anyone could encounter. Financial storm na one of the bad storm wey be say go fit affect person life. Why? Wetin be the reason? Because financial storm can trigger other storms. Financial storm fit draw other storm follow body. Proverbs chapter 14, verse 20. Proverbs chapter 14 verse 20. Proverbs 14, verse 20 says, Proverbs chapter 14 verse 20 talk say, "The poor is hated by his neighbors." E say person wey poor o, im neighbor dey even hate am. In other words, if you get into a financial storm, it can produce hatred for you. E mean say if you come enter financial storm, that thing fit make people dey hate you. Your neighbors can hate you just because you are poor. Your neighbor fit hate you because you dey poor. Financial storm can lead a man or woman to thinking of committing suicide. This financial storm fit lead man or woman make dem go kill themselves. In 1 Kings chapter 17, verse 8 to 16. For 1 Kings chapter 17, verse 8 go reach 16. 1 Kings 17, verse 8 to 16. 1 Kings chapter 17, verse 8 go reach 16. In the story of the widow of Zarephath. Then na the story of the widow of Zarephath. Because things were hard. Because things hard well well. Because the woman had only one meal left. Because na only one food na remain. She decided, "I better cook this meal, my son and I will eat, and then we die." E say, "This last food, I better cook am o, so that me and my son go come eat, we go come die." When she said, "We eat and die," she wasn't saying, "We will eat and then wait for death." When she talk say she go eat and dem go come die, she no talk say we go eat and we go come sit down dey wait make death come meet us. What she meant was that she was going to have a kind of farewell party with the last meal and then die. Wetin she mean say she wan celebrate her death with the last food wey she get. Financial storm can lead to horrible things. This financial storm fit lead to many many things wey no dey better. Things like We say, we read in the Bible of women eating their own children. Things like the way we read am for Bible, when women come dey eat their pikin wey dem born. It can lead to all manners of evil. E fit lead to many many bad bad things. Like I share with my children last week. Like the way I come share am with my pikin last week. When we talk about women eating their children, When we talk about women wey be say dey chop their pikin, some of us think that that kind of thing can never happen in Nigeria. Many of us think say that thing no go fit happen for Nigeria. But recently they caught a woman who sold her child. But not too tey o, dem catch one woman wey be say don sell her pikin. So that she can have some money for food. So that she go fit come get money take buy food chop. That's the same thing as eating your child. That thing still mean say you dey eat your pikin na. But when they arrested her and they challenged her, she said, "Listen to my story." When dem come catch am, dem come arrest am, she come tell dem say, "Wait, before una start to dey shout, una listen to my own story." You can do whatever you like with me, but listen to my story first. Una fit do anything una like to me o, but make una listen wetin I wan talk first. He said, "This child at least will find food to eat where she's going." He say, "This my pikin o, at least e go see food dey chop for where e dey go." Here, if she stay with me, she's going to die of hunger. At least whoever bought her will feed her. Here o, if she stay here with me o, na hungry go kill am. But at least the person wey buy this my pikin go give am food dey chop. And me myself, I will get something to eat for a while. And me myself, I go still get something to eat out of the money wey I use take sell am for some time. In that name that's above every other name, For that name wey be say big pass every other name, financial storm will never come your way again. Financial storm no go come your way again. It is financial storm that leads people to begin to swallow charms, Na financial storm dey cause people wey be say dem go swallow juju, consult the devil. Wey make dem go meet devil, dey ask devil wetin be the way forward. If you know what some of the so-called rich people do at night, If una know wetin some of these rich people dey do for night, it will frighten you. The thing go make you dey fear. Some of them have to go to the graveyard at a regular period every month to go and eat. Many of them dey go graveyard for a particular time for every month go eat. To sustain their wealth. So that their money no go vanish. Thank God, the blessings of the Lord maketh rich. Thank God say the blessing wey God dey give o, e dey make person dey rich. And added no sorrows. And sorrow no dey follow am. Financial peace can lead to other peace. Financial peace fit carry you put for other peace. If peace comes to you financially, that can lead to other peace. If you get peace because of finance, that one go fit give you another peace. For example, For example, the same Proverbs 14 verse 20. Proverbs chapter 14 verse 20. Proverbs 14 verse 20. Proverbs 14 verse 20. That says that the poor man is hated by his neighbors. Say the poor man, him neighbor hate am. Said the rich man has many friends. He say, but the rich man o, na many friends na he get. In other words, the moment the tide turned and the poor becomes rich, He say that moment wey be say the tide come turn, the poor come dey rich. Enmity becomes friendship. People wey hate you, they go come dey like you, they go come turn your friend. Those who hated him before suddenly will become his friends. That poor man, the people wey hate am before, they go become his friend. Ecclesiastes chapter 10 verse 19. Ecclesiastes chapter 10 verse 19. Ecclesiastes 10 verse 19 tells us that Ecclesiastes chapter 10 verse 19. Money answereth all things. He say money o dey answer everything. Several questions, several queries in the past, suddenly we'll begin to find an answer. Say many questions don dey, many people don dey ask question before. At once o, answer go come come. Ecclesiastes chapter 7 verse 12. Ecclesiastes chapter 7 verse 12. Ecclesiastes 7 verse 12 says, Ecclesiastes chapter 7 verse 12 talk say, money is a defense. Money na something wey be say dey protect person. Financial peace will lead to other peace. When you get financial peace o, e go bring other peace come your body. So how do we achieve financial peace? So how we go come take get this financial peace? Because in this year of overflow, my prayer for you is that when we are talking about financial peace, your peace will be peace like a river. Because for this year wey be say things go dey overflow, my prayer for una o, when we dey talk about financial peace o, your peace go be that one like that of river. The Almighty God said, "If you will hearken to my commandments," The Almighty God talk say, if you go come obey to all the commandments wey I command you. If you will only hearken to my commandments, he said, then your peace will be like a river. Say if you go only come obey all the commandments wey I command you, your peace go come be like that of river. If you will hearken to my commandments, if you will listen to what I'm saying, God is the one talking. If you go come hear the commandment wey be say I command you, if you go come listen to that thing wey I dey talk, na God dey talk o. If you will just listen to me, If you go listen to me, if you will not just read the Bible, but you understand it, you study it, and you act on it. If you no just dey read the Bible like that, but you come understand wetin I write and you dey study am and you come do wetin I write inside. He said, if only you will believe that the Bible is the word of God, not the word of any man. If you only believe say this Bible na wetin God talk, no be say na man write am. The Bible wasn't written today. It wasn't written by a pastor. The Bible no be today dem write am o, no be any pastor write am. If you have read the Bible and you have paid attention to what God has to say, he said, there will be no financial storm. If you read your Bible and you come obey all wetin God talk o, God talk say you no go get financial storm. He said your peace will be like a river. He say your peace go be like river. You would have discovered Proverbs 13 verse 15. You come know for Proverbs chapter 13 verse 15. Proverbs 13 verse 15. Proverbs 13 verse 15. That it is the way of the transgressor that is hard. Say to suffer o, na people wey be say no dey obey, na im suppose to dey suffer. That hardship is meant for the sinner. People wey be say be sinners na im suppose to suffer. Not for the child of God. No be person wey be say be God pikin. But if the child of God will not listen to his father, well, he's on the same level as a transgressor. But if God pikin no come listen to wetin God e papa dey talk, e come dey the same level with person wey be say dey disobey. Deuteronomy chapter 28, from verse 1 to 2. Deuteronomy chapter 28 verse 1 go reach 2. And then 11 to 12. And 11 go reach 12. Deuteronomy 28, verse 1 to 2, and then 11 to 12, stated clearly. Deuteronomy chapter 28 verse 1 go reach 2 and 11 go reach 12 talk say, if you will hearken diligently to the voice of the Lord your God, to observe and to do all that he commands you. If you come obey wetin God talk, to come do wetin he talk and everything wey he command you. Oh, he said, I will set you above all nations. He say, I go put you for above every country. He said, blessings will pursue you. Say blessing na go dey pursue you. And overtake you. And e go come cover you. He said, you will lend to nations. You will never have to borrow. He say, na you go dey borrow different country money. E no get as e be wey be say you come dey go borrow for people. That is the word of God. If you will. That na wetin God word talk. If you go. Hearken diligently to the voice of the Lord your God. Obey completely wetin God talk. To observe and to do all that he commands. To see say everything wey God talk, you come do am. In detail. Totally. Whatever I ask you to do, you do it. Anything wey he ask you make you do, you come do am. In 2 Kings chapter 4, For 2 Kings chapter 4, verse 1 to 7. 2 Kings chapter 4, verse 1 to 7. 1 to 7. 2 Kings chapter 4, verse 1 go reach 7. When the widow of the son of the prophets came to Elisha, When that woman wey be say her husband don die come meet Elisha, Elisha told her what to do in detail. Elisha tell am wetin he need to do. Go home, Tell am say go your house, borrow vessels, borrow many, borrow many empty container. Bring the vessels into your house. You carry all these drum, bucket, basin come your house. Shut the door upon yourself. I mean, you make sure say you close the door. Begin to pour the little oil you have out. Make you dey turn the oil dey put for this empty bucket and empty basins. Step by step by step, in detail. He tell am wetin he suppose to do step by step. If the woman had gone home, borrowed vessels, If the woman come go her place, she come go borrow all the empty container, empty basin, empty bucket. And instead of shutting the door on herself, kept the door open, Instead of she suppose to lock her door, she come open the door. The oil would not have flowed. The oil no for flow. He said, if you would hearken, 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 He say if you go obey, obey, obey. Not just listen, hearken, Make you no just dey listen o, obey. Pay attention. Make you make sure say your mind dey wetin you dey do. In 2 Corinthians chapter 9, verse 6 to 7. 2 Corinthians chapter 9 verse 6 go reach 7. 2 Corinthians 9, 6 to 7. 2 Corinthians chapter 9 verse 6 go reach 7. He said, I'm not asking you just to sow. You are to sow bountifully. He say, I no just say make you sow, I say make you sow plenty well well. We read it. We've heard it. We don read am, we don hear am. Probably the first time we heard it was when we paid attention last. From that moment onward, we forgot it. Maybe the first time wey be say we hear am, na the time wey be say we try to listen wetin the word dey talk. After then, we forget wetin the thing dey talk. Anytime the man who is taking an offering refers to it, that's why I tell those who come to take offering here. Anytime wey be say the man wey dey take offering come talk this word o, na make I dey tell people wey come take offering for this place. Under no circumstance must you speak for more than 5 minutes because the people are no longer listening. He say e no get as e be wey be say you come talk pass 5 minutes o, because people no dey even dey listen again. They're not listening. Don't waste my time. They no dey listen. Abeg no waste our time. Before the people left home, many people before they left home have already decided this is all I'm going to give for offering. So it doesn't matter what you say, don't waste your time. Many people before they leave their house, so they don already tell themselves say na this amount I go give for offering. E no matter wetin you come talk o, no waste your time. It's still only a remnant that is left. That each time they hear the word of God, they say, "Hey, thank you, Father, for reminding me." Na only some few people wey be say anytime they hear this word o, they say, "Oh God, thank you for remembering me o." If you will hearken, he didn't say just sow bountifully, he said do it cheerfully. He said God loves a cheerful giver. He say if you go obey o, e no